Amen. Niyazi every Sunday xa sikule ndawo sithandazela bonke abo bantu uThixo wathi wababizela phezu kokulawula ukukhokela abantu bakhe. Niyazi basidla ukufunda apha eChizeni sithandazela irhamente nabantu abangaphilanga. Kodwa xa uqala unyaka kule first Sunday ka-2025 uThixo ezomkhokheli wazenyule wazibeka phambi kwethu ngenxalenye yabo namhlanje ubazise phambi kwethu njengoba siye sibathandazele ixakekile engekho phakathi kwethu. Ndiyawucela ke Mama George uba mama usondele ithandazele zonke iinkokheli kuqala umama notata ifemeli yabo ishadile ngoapha urhulumente bephondo nazo zonke iinkokheli. Ndiyawucela Mama George usondele